Vamos, señores. Venga. Venga, máquina. Un saludo aquí. Ni idea. Y la primera vez que vengo. Hasta luego. Venga, vamos. Ponte guapo ahí, ponte guapo. Me cago en las leches. Vamos ahí. ¿Qué tal? Mal, mal. ¿Mal? Sí. Trabajé de noche, macho. Voy ahí medio medio, pero bueno, a ver si la acabo. Everyone's wrong and you can't get along. Will you take it easy or will you go and get on now? Someday you'll find that you're out of your mind. Will you take it easy or will you go and get on now? Do you wanna take the time now? Do you wanna ease your mind? Will you take it easy or will you go and get on now? If you wanna Vamos. Qué guapo ya está. Nos esperan ahí los Kit Kats. Sí. ¿Dónde está tu primo? ¿Cómo va, campeón? ¿Cómo vas? Vamos. ¿Vas bien o qué? Vamos. Will you go and get on now? End it all now. End it all now. I'm pathetic now. Want to take a ride with me to another place with my funny face. And if you say everything is alright when you look in my eyes, do I look away or am I telling lies? Do you know where I am? I really want you to. I'm here in outer space. Yeah, I'm here in outer space. Look puedes poner la cruz más abajo o qué? Joder. Mira qué guapo, macho. Gracias. Qué pasada, macho. La vista, ¿eh? Lo mío ye bajar, pero parece a mí que hoy no. Hoy no voy a estar yo pa darle caña. Bueno, mereció la pena, ¿eh? Sí, ¿eh? Sí, sí, mereció la pena, sí. 5 kilómetros faltan. Menos de 5 kilómetros. Entramos en Colunga. Las calles abarrotadas de gente viéndonos. ¡Vamos! Ahí está. En cuesta, macho. ¡Ay, al Oviedo! ¡Vamos, al Oviedo! ¡Ay, Dios! Buena, buena. Enhorabuena. Avituallamiento, camiseta y demás. Y aquí enfrente el autobús.